Hai. Tut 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 tut. Hah, lihat teman-teman. Wah, ada keranjang mainan teman-teman. Wih, berwarna merah. Wah. Mari kita isi teman-teman. Wah, kita cari mainan, masukkan keranjang ini. Wah. Tut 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 tut. Wah, lihat teman-teman. Ada berwarna kuning dengan nomor 40. Wah. Wih. Ini motor balap teman-teman. Keren, mantul ya teman-teman. Kita kumpulkan. Wih. Wah, ada mobil molen teman-teman. Wah, berwarna kuning. Keren sekali ya teman-teman. Mari kita kumpulkan teman-teman. Tut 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 tut. Wah, nih kita penemu berwarna hijau teman-teman. Kayaknya kereta Thomas. Berwarna hijau. Keren sekali ya teman-teman. Kita kumpulkan. Wah, ini traktor teman-teman. Berwarna hijau juga. Rodanya warna hitam dan racingnya warna kuning. Keren sekali teman-teman. Wah, ada kendaraan terbalik teman-teman. Coba tebak teman-teman, ini mobil apa? Wah, dan ternyata ini mobil bulldozer teman-teman, berwarna kuning. Jika teman-teman suka dengan bulldozer ini, jangan lupa tekan tombol subscribe dan like-nya ya teman-teman. Kita kumpulkan teman-teman. Wah, bergandengan teman-teman, warna kuning sama warna kuning. Yang ini mobil apa ini teman-teman? Ternyata ini kereta Thomas teman-teman. Keren sekali, berwarna kuning. Dan mukanya berwarna pink. Keren teman-teman. Kita kumpulkan teman-teman. Dan ini teman-teman, ini mobil bus teman-teman, bus sekolah, back to school. Keren sekali teman-teman. Wah, mantul ya. Wow, lihat teman-teman, ada mobil terbalik. Wah, ini kayaknya mobil balap ya teman-teman. Berwarna biru. Keren sekali teman-teman. Kita kumpulkan teman-teman. Bisa berputar teman-teman. Wah, keren sekali. Wah, ini kendaraan perang teman-teman. Ini mobil tank. Wah, rodanya banyak. Bisa berputar ya teman-teman. Kita kumpulkan teman-teman. Wah, ini motor pantai teman-teman. Wah, keren sekali. Brom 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 brom. Wah, berwarna merah dengan roda yang sangat besar sekali. Keren. Kita kumpulkan teman-teman. Wah, kita cari lagi teman-teman. Berwarna oranye. Keren sekali teman-teman. Ini kereta Thomas. Warna oranye. Mantul ya teman-teman.
Wih, keren sekali teman-teman. Wah, sebuah eskavator. Berwarna kuning. Wah, mantul teman-teman. Kita coba garuknya. Wah, keren banget. Wah, berwarna putih teman-teman. Kereta Thomas. Wah, berwarna putih. Dengan muka tersenyum. Keren ya teman-teman. Kita kumpulkan teman-teman. Wih, lihat ini teman-teman. Wah, ada yang terbalik. Keren sekali. Bus Metrobus. Wah, besar ya teman-teman. Wah, kursinya banyak sekali ya teman-teman. Wah, keren sekali. Kita kumpulkan teman-teman. Wah, keren sekali teman-teman. Ini bulldozer teman-teman. Wah, berwarna kuning. Keren sekali ya teman-teman. Wow, MTC. Wah, mantul. Wah, lihat nih teman-teman. Ini helikopter. Wah, dengan baling-baling yang berputar dia bisa terbang teman-teman. Berwarna hijau dan berwarna biru. Keren sekali teman-teman. Kita kumpulkan teman-teman. Wah, ada yang tersenyum teman-teman. Teman-teman pasti sudah tahu ini mobil apa. Keren ya teman-teman. Jangan lupa tekan tombol like-nya ya teman-teman. Dengan tersenyum. Pasti tahu ini teman-teman. Udah tahu kan teman-teman. Wah, ada yang besar teman-teman. Berwarna kuning. Wah, mantul. TS. Wah, ini truk tambang teman-teman. Wah, besar dan kokoh ya teman-teman. Keren. Kita kumpulkan teman-teman. Wah, ini keren sekali teman-teman. Bus sekolah. Wah, berwarna ungu. Wah, mantul teman-teman. Keren. Ada hewan kecil teman-teman. Wah, ternyata dinosaurus. Wah, ini bus sekolah teman-teman. Berwarna merah. Back to school. Keren sekali, mantul. Kita kumpulkan teman-teman. Ada berwarna pink teman-teman. Wah, dinosaurus. Keren sekali ya teman-teman. Berwarna pink. Mantul. Berwarna biru. Wah, bulldozer berwarna biru. Keren sekali ya teman-teman. Mantul. Wah, ada yang berwarna hijau. Dengan nomor 26. Keren sekali teman-teman. Ini mobil balap. Berwarna hijau. Mantul teman-teman. Kita kumpulkan teman-teman. Kita cari lagi teman-teman.
Wih, lihat ini teman-teman. Wah, ada banyak sekali kendaraan-kendaraan besar teman-teman. Wih, ada truk towing. Wah, keren sekali teman-teman. Rodanya besar. Dia mengirimkan mobil dan juga motor teman-teman. Keren sekali. Wah, dan yang ini teman-teman, ini truk sampah warna hijau. Wah, keren sekali. Dia yang membersihkan kota teman-teman, mengangkut sampah. Wah, dan membersihkan kota. Wah, keren sekali teman-teman. Kalau ini dump truk teman-teman, warna merah. Wah, dia memuat bahan-bahan bangunan teman-teman. Keren. Wah, kalau yang kecil ini teman-teman, wah, teman-teman sudah pasti tahu ini motor apa. Jangan lupa tekan tombol like-nya ya teman-teman. Keren sekali, berwarna biru. Mantul teman-teman. Wah, dan ini juga keren ya teman-teman. Ada yang tahu nggak teman-teman ini mobil apa? Wah, benar banget teman-teman, bulldozer. Wah, bulldozernya warna merah. Wah, dan ini mobil jeep teman-teman. Jeep klasik. Wah, keren sekali teman-teman. Mantul ya teman-teman. Banyak sekali. Dan ini juga berwarna merah teman-teman. Keren teman-teman. Dadah teman-teman. Jika teman-teman suka dengan video ini, jangan lupa tekan tombol like dan juga subscribe-nya teman-teman. Sampai jumpa teman-teman.